Ngapriang snobha ya phi ki parlok sya ka jing ya pule ya ka tien ka jong ublay oi ngen ya pek lang bat nga ha kabiadai bat ki tien ki bau Jisu ulakren bat ya ki balabu jing kan mau ha ka gospel umat yas klenong ka ba shipho ka de khat ka ba lai pho sao ngen ya pek ya gini ki tien ya ki bau lakren om ka jing sup Henry kawai kai ka jing mot bau Jisu Christ ulakren ya gini ki tien om ka jing sup Henry kawai Shua bangen ya pek hagani ka benta ka bakong san jong gani ka subject akwa bangen ya pendam ha ki jing duai au blai ukpa jong yu bahap nang nyai ngu ya gani ka por ka bakor dor na ki por baro ka por jong ka jing ya slok bat me ublai lang ba ki tien ki bala pesat mensia o ya rap yang ikut try kat bangi pek hagani ka benta ka bau Jisu Christ ulakren ai bangin ngau thu ya ka jingmot ka ba shisha ka jongka namar kata ngidon kam yu mensia bakhoi bonya lam yangi hagani ka por hakaru kam ka ba kerpang haga kerteng ka jong Jisu ngiduai amen amen nginya phai lang bat nga sya ka gospel ka jong Matius klenong ka ba shipho bat ngin ya pek ya ka dekat ka ba lai pho sao hang neu Jisu ong wat mut bangalawan banbu ka jing sup ha ka perthai ngam syam lawan banbu ka jing sup Henry kawai ka jing keli kumno kane kala banlong namar ngitip bakat kum kajinya thu lupa kabangi syam hau Isaya kelenong kabakendai kadakot kaban riu hang tu yau Jisu Christ lakot usiem jong kajing sup hoj onda habaus iem jong kajing sup lakha ya u kumubriu syagani ka perthai haka syeng oi ha Bethlehem kai ka bangiyo i kat kum ka gospel ka jong Lukas kalenong ka baar ka dekat ka bakat sao hang tu ka kenhuan nong ruai jong ki angel kila ai ka jingero ka bajam yau blai hakmat kinong ap lang brot kibadon hagatu kapor bat kida ong yigini ki kentien kaburam hau blai hakibajrong tame bat hakaperthai ka jingsuk hapdeng ki briu hakibau ngau bha hoi ngitep bakadai kapop kabalawalam ya ka jingyap bat ha ka ju ka por ka de ka pop ka balapan ya khlat no yangi nau blai henreu Jisu Christ da ka jing em ka ba khlem pop ka jong u bat da ka jing yap ka jong u halor jo ka ding phna Kalvari ulapan Yesuk hapdeng ublay bat ubril day namar katakadaw way niki apostol Paul hagi Rom kelenong kabasan kadakot kabanengkong uang namar kata balapan kesan yangi daka jingai ngidon ka jing Yesuk badu blai dau trai jongi u Jisu Christ
hang neu pol ula krende ka basyai bangi don ka jing Yesuk bad ublay dau trai jongi u Jesu Chris. Hoi paralok habangi ya kren ya ka jing suk ka jing Yesuk baru blay kadai ka jing don kam ka bakong san tam ha ka jing em ka jonga bat jong pi kom kinong pop bat haba ngila don ya kata ka jing ya day jing mut lane ka jing Yesuk bat ublay kadai hang ta ken ba ngila yo ya ka jing suk ka bashisha hapo jongi te ka jing mi na ka ne ka long bagaktien ka jong ublay bat ki hukum ki ba ublay ulato da ki shen riati ki jong u haki artli ki mauleng kniap ki kalalong ka jing sngau bha jongi ban kongu lane ban sumar yaka u David da ka jing pesat man siam ka jong ublay kat kum ka kitab sam kalenong ka bashispa kat kendai kada khot ka bashispa an riu pausan u David hang neu ong ka jing suk ka bakrau ki don kita ki ba i ya ka an jong me bat kim don a ka dau ka jing jentut hoi le se ngila ban i kum ba ke eryong ka don saudong jongi Henry to tip habangi don yau Jesu Christ bat ni kade hangta ken baka jing suk kadon hapo jongi banga kwa banong ya gane ka we bakata ka jing suk dalele nginamla ban batai yaka daki kentien brio ki jongi tela da pikwa ban sngau thu yakata ka jing suk pidei ban yomat pidei ban yashem daladehi shimet ladanga kwa ban sngau thu yakata ka jing suk ngadei ban yomat lane ban yashem daladehi shimet lese nginya pai bat ngai sha ki kashiti ka jong Paul sha ki Philippi kalenong ka basau bat nginya pet agada khot ka banyo te kata ka jing suk ublay ka bapalat ya ka jing shempang baro pi hang neu Paul ong kata ka jing suk ublay ka bapalat ya ka jing shempang baro banang tau ong kan ri jai jai ken yigi do nut jong pi badi ki jingmut jong pi how Chris Jesu hoi ka tien ka jong ublay ka long ka basyai habangi ya keren syapang ka jing suk ka jong ublay u Jesu Chris ulawalam ya ka jing suk ka jong ublay u Jesu Chris ulawalam ya ka jing suk jong ka beneng syaga ne ka perthai bat ban ai bentaru syau brio Yohanes klenong ka ba khat sao ka khot ka ba arpunyo Yohanes khat sao lenong ka khot ka ba arpunyo hang ni u Jesu uong Yohanes khat sao arpunyo ye ka jing suk nga ino happy ye ka jing suk ka jonga nga ai happy om kum ba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy
วัดขีขุสไลนักดอนวดจงพีเล่มนี้วัดเชฟเตียงโอ้หอยฮาบเอาเปรียวอุลปันลองยากะจิงกุดจิงมดลานีฮาบเอาเปรียวอุลปันลองยากะจิงจีดบันยาสุกเนาะบันอุเบลยบนเสียนกิโตกิบัมปัดปันลองยากะจิงยาสุกบันอุเบลยกินเยวยาอูกุมอุนองชวนบัดเดย์นักเนกดาวบาบนเซียนกจุมีกจิงยาเปอร์ชาเลเซกนุกซาบางินสงาทุหากบายเดย์บัดกันนี้งินยาพายชากชิทีกับเนงกงอุยานิสกชิทีกับเนงกงอุยานิสบาดเงินยาเป็ดหังตูยากะลนองฮักะลนองกับบะลายกะดคัดกับบะคัดอาร์บัดคัดลายกับบะเกรนชะพังกีอาร์งดชีปาราอุกานบาดอุอาเบลกุมบาอุกานอุลลองนาวตาวบัสนิวบาดอุลเป็นยับเนาะยาลาวปาราเดนักบาเลย์อุลเป็นยับเนาะยาอูสนับหายกันในกับบันตากับบัวนาบกิจิงเละจงอูฮีกิลองกิบัสนิวเฮนเรย์กิตากิจงอุตาวปาราจงอูกิบะฮักพีวัดสงากันเด็ดโกปาราบังเงจงอาลาดากะประเทศกะชวนยาพีกะเดหังเนเกนบาอุสเอียมจงกะจิงสุกอุลกเรนยากิตุกิเตียนกิบะชายฮัดุกะตากะตาวัดมุดบังลาวันบันบุกะจิงสุกฮะกะประเทศงามเชียมลาวันบันบุกะจิงสุกเฮนเรย์กะไวหอยฮับเงียเกรนชะพังกะไวกะเป็นยาคลาดฮับกะจิงชีชากะจงอุบเลยกะโยจากาบันชงฮับโปจงงีเดหังตาเกงบักวันระยากะจิงยาคลาดกะเป็นยาคลาดยาวเกวนักยุดหอยวัดกิดคดยังกะลองเยียนกิโตกิบัมปัดเชมลับเดียงยากะจิงชีชากิสดังบันเป็นเวดลาเนบัญญาเปอร์ชากะจิงกะลีกะลองบาเลกะเลจียกุมเนกะจุบาบกะลองกะดาวปะกองสันกะลองนามาร์บาวซิงอุดอนฮัลเลนเดดจงกะเนเนงกองเปตรอสกะลนองกะบัสซันบาดเงินยาเป็ดอากาศคัดกะบะพระเนงกองเปตรอสกะลนองกะบัสซันกะตะคัดกะบะพระโตพินเลอัดการโตพินยาชรายนาบาวตาอุนองยาเลจงพีอุบาวซอยตานโกมุสิงบักรหูอุยาดกะเลงอุดาวาดขนังยาวโนอุนูรุบุญยองวยเดลีหอยกะลองกะบะชีชาบาวสิงอุยาดกะเลงบัดฮะกะจูกะปอร์อุดะกรหูupan dan kam yakito ki bempat pediang yaka jing shisha ban yale persya yakito ki bala pediang yaka jing shisha
Upendon kam ye kito kibam pat penlong kajing Yesuk baru belai. Ban yele persya ye kito kibala penlong kajing Yesuk baru belai. Oh kalau engkau bersisya. Bakito kibala penlong kajing kut jingmut. Ban pediang yau Yesus Kristus. Bat ye kajing shisha kajong ublay. Kito kibala penlong ye kajing kut jingmut. Ban Yesuk no badu blay. Bon sien kajumi kajing kabanengkong kajing kami nalayeng bat wat nagashnong katauru komju hoi kadon kajing yaklat hapo jong kayeng balai namar bagajing shisha bagajing bakla kimla banyaya ilang kajing syai bagajing dum kimla banyaya ilang nagadagadaw kami kajing yaklan paralog kitu barok kibalakut jingmut ban pediang yau Yesus Kristus bat ban buat ye ki denjat ki jong u ki babon hi naki ki jia kendu ya ki jing ki ya kendu ye ki jing ya persya nalayeng bat wat nagashnong katauru komju hoi kidon lani kala judon kapor ba kashnong katau kala yarai ban kentai shnong no yigi ba kom kita kane kadai kajing shisha nginya pai biang bat ngasya ga gospel Matius kelenong ga ba shipel bangin ya pej haki dekat ka balai pusan bat lai pohon riu nabangalawan bau brio unyale balau kpa kakun ru balaka kemi kapersa kurim ru balaka sengken kurim bat kinong syun ubrio kinlong kibana ying jong uhi hoi kajing shisha kapan yaklat nagabom shisha rayai ngu yau blay bahaga ju kapor kajing shisha kawalam ya kata kajing yalong kawe baru blay jong kajing shisha kawalam ya kawai lam haba kidang don kidekot jong kayeng kibampat penlong kajing Yesuk bat ublay henreha kaju kapor kajing shisha kawalam hapo jongi ya kajing suk kajong ublay kajing shisha kawalam ya kajing isi ya kapop bat yau syaitan ubalong unong syun jongi henrei hakaju kapor kajing shisha kawalam ya kajing yau blay jong kajing shisha hakaju kapor kajing shisha kawalam ya kajing ya kaktien kajong u kadehang neken bakajing shisha kapen yaklat ngimla banlen ba kiladon kibalapen long kajing jit ban iano
Yau Chris bat ye kajing shisha ka jong u. Tang nakadaw bagi kwa ban penne ye kajing suk haka long yeng. Henry ngas ngau ban ong ye kanika way. Totip badal lay-layru. Ngenamla bandon ye kajing suk kabashisha. Lada klem u Chris ubalongus ian jong kajing suk. Matias klenong kabashipel. Matias klenong kabashipel. Kadakhat kabalay punyo. Hadu laipo kandai. Hang niu Jisu la ai. Ye kajing maham. Kajing maham kababeng. Bat kabashai. Ye kito nangi. Kibawan siya kada kajing perkat. Baga kamba. Ban iano. Yau Jisu bat ye kajing shisha kajong u. Kenang ban pene. Ye kajing suk. Haka long yin. Long sem. Kadakhat kabalay punyo. Hadu lai pukandai. Utau ba i yau kpala ne ka kmi na lor jonga. Om day ya u banyo yanga. Baru tau ba i yau kon lane ka kon na lor jonga. Om day ya u banyo yanga. Kadakhat kabalay pupra. Baru tau bom shim ya laka ding pna. Bat bot na dien jonga. Om daya ubanyo yanga. Khat kabalay pukandai. Udau ba shem yalaka jing im. Undu no yaka. Baru tau ba du no yalaka jing im nagabanta jonga. Un shem yaka. Paranok bayi jonga. Kajing suk. Kalong kabakordor. Hadu kata-kata. Hoi ngas ngau banong. Bagajing suk ka kam koridor. Ban ye kaksiar kabanela. Bat pidei ban kan mau ye kanikaway. Kaksiar. Hasyua bakan kelalong kaksiar kabanela. Yaka day ban prang syua hagading. Tinamar kata kaju kajing shisha kalong. Kenang ban yo ye kajing suk kaba shisha. Kajing suk kabane junam. Ngidei ban ya lang ba shua. Ye kading. Ngidei ban ya lang ba shua ya kijing tenju. Ngidei ban ya shua ya kijing yele persha. Hoi. Ngidei ban ya lang ba shua ya ka white lam. Hoi kan walam ya kijing kan walam ya kijing jenjar. Henry to tip. Bakata kanne tang shipor. Hagabakadu kan walam ye kajing kemen bagajing suk kabane junam. Kan walam ye kajing suk bagajing kemen kabane siki bom jukun ki bom jukun. Hasyua bangan penkut ya gani ka kubor kabalengkot. Nakwa ban puli Naki artli ki dekat. Naki artli ki lenong. Kabanengkong. Ki gam ki apostol. Kalenong kabakat sao. Bat ngin ye pej hang tu. Ya ka dekat. Kaba arpoan. Ki gam ki apostol kat sao arpoan. Kita penskem ye kimen sim jo kisenran daga basneng yaki ban yaine hagata ka jingai kata kamut upol bat ubana bas
kita pen scam, yagi men sim jong ki senran, kabamut, yagi men sim jong ki nong buat ki jong ukris, dah kabas neng yaki ban yaine hagada ka jingai, nang tas ngapai kene kabenta kababuat, bat bakadei yangi, ban sut syapo ka himau play, lengba Shibun ki jenjar nang ta jing pen pau kelenong ke benengkong ke dekat ke bakendai mangau Yohanes ubau para banget jong pi bat unong ya yo bentalem haga jing jenjar hoi paralok kalong ke bashisha bakadei yang bat ya pi ban sut syapok ka hima ka jong ublay haga jing sup ka jing san Henry lengba shibun ki jing jenjar lengba shibun ki jing tenju lengba shibun ki jing ile persya u Yohanes ru ulaong manga ubau para banget jong pi hoi u Yohanes udeu brio ubala penlong kajing Yesuk baru blay u Yohanes udeu brio ubala pediang yau Yesus Christ bat ye kajing shisha kak tien jong blay bat hang ni uong ngalayo benta ha kajing jenja ngalayo benta lem ha kajing jenja amen lay jo kajing un don rengkat bat pi un yalam lenti pi oi kat ba pi tmu ban penlong kajing Yesuk badu lengba u Yesus Kristus. Amen.